Күндү талкы биэрии көрөөччүлэрэ, Кыым хаһыат ааҕааччылара, бүгүн биһиги уочараттаах биэриибитин саҕалыыбыт. Билэргит курдук бу биэриигэ анаарыы, ырытыы барыта бэлиитикэ эрэ буолбатах, биһиги олохпут, дьаһахпыт ханыы эрэ ыарыылаах даҕаны, экэниэмикэ да уустук даҕаны боппуруостар тиийэ кэпсэтэр идэлээхпитин билэҕит. Бүгүн биһиги ыалдьыппыт Алексей Дмитриевич Петров эһиги урут көрөн билэр киһигит буолуохтаах. Кини билигин Саха Республикатын судаарыстыбаннай сакааччытын сулууспатын мин сахам сирэ сүбэ биир сүүйэҕэ уопсастыбаннай хамсааһынын отделын салайааччыта. Бу отдел бу дьоҥҥо өйдөнөр гына эттэххэ үтүө дьыалалар механизмнарын туттан үтүө дьыала оҥоһуктарын тутууларын үлэҕэ киллэринэн дьарыктанар отдел. Хөп батта. Дороба. Алексей Дмитриевич, бу үтүө дьыалалар 1999 сыллаахтан республикаҕа улаханы биллэллэр этилэр. Бу Михаил Ефимович Николаев саҕалаабыт биир улахан бу биһиэхэ тутуу бөҕөнү тыаҕа ыыттарбыт, элбэх дьону кытыннарбыт. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ буолбут хамсааһын 25 сылыгар аналлаах форсайт сессияҕа элбэх киһи кэлэн бэрт үтүө тылларынан санааннар уонаттан бу бүтүн эпоха курдук кэлэн аастаҕа дии биһиэхэ. Биһи бэйэбитин хахалар итиннэ түмсэн тутуу бөҕөнү ыытан үлэ бөҕөнү ыыппыппыт хэп. Онтон ити кэлин ити олох тупсан, үбүлээһин схемата киирэн, национальнай проектар биһиэхэ кэлэннэр, бу тутуу технологиялара үбүлээһин иһин барыта уларыйан, бу хамсааһын били оччотооҕу били толоруохтаах функциятыттан арый атыннык хайысхалаан үлэ барбыта буолуо буоллаҕа дии. Билигин бу уустук омуктар биһигини ыгар кэмнэригэр бу хамсааһын биһиэхэ хайдах буолан эргийэн сөбүй уонна бу билигин төһө актуальнай диэн этэллэрин курдук ыйытыахпын баарыбын. Тэти этэн аһарбыкка курдук урут икки тыһыынчалардаахха нулевой сыллар диэн аатырар Сыллардаахха дьон барыта үрдээҕин кыттыбыта, сэҥээрбитэ диигит. Тоҕол сүрүн туга туох сытар булла. 92 сыл кэнниттэн биһи хойуу эстэригэр элбэх хопкуостар, холкуостар барыта охтон-тохтон хабылдан барбыттара. Дьонно биһи республикабытыгар хадачы турдаайы. Тоҕо диэххинэ, урут Хөвүскэ хойус кэмигэр элбэх баҕайы дьиэлэр тутуллан иһэннэр барахлаан хаалаллар, туох барытылыктаан хаалар. Ол ону иһин барытын хайдах туһаҕа таһаарарга диэн онтон ньыма үөскээн оннук улахан хадача турар. Балыыһа тиийбэт, детсад тиийбэт. Тэ барыта тиийбэт буолан хаалар. Тутуллан иһэр туохтар барыта тохтоон хаалаллар, хаччыта үбэ суох буолан хаалар. Аны дьэ бу биһи республика салалтата толкуйдуу олорор кэмнэригэр ровно биһиги саха сирин олохтоохторо сүрдээх инициативнай дьоннор дигинэ. Саха мындыр диэн хаһан баҕарар этэллэр. Онон ол кырдьык оччотооҕуттан аны ол дьон түмсэннэр би эмиэ бу бэйэбит дойдубутугар көмөнү оҥоруоҕун диэннэр түмсүү таһаараннар, ону таһаарынан Мэйэ Хаҥалас 70 сылыгар 70 объега диэн Мэйэ Хаҥалас баһылыга оччотооҕу Артемьев Георгий Михайлович ыҥырыы таһааран дьон хамсанан киирэн барар. Уһуктан киирэн барар. Отол хеттона биигэн тутаннар мана дьон соһуйар этэ туга Хеттонтан ордуу туппуттара. Оҕом маата хеттон диэннэн диэн ол иһин хеттоннаммыт. Ону ыҥырыга тиллибитинэ. Аха. Ону Михаил Ефимович дьонно хамсанан киирэн бараллар. Оны үлэ күргүмнээсэ эргиэн барарыгар Михаил Ефимович ити инициативаны Хабан ылар. Хабан ылар. Уонна бу дьон хамсаныытыгар көмөнү оҥоруоххун наада эбит диэн. Республика таһымынан, хаччылаан үбүлээн. Өтө республика таһыгар вообще хойу сүрдүнэн таһымыгар ыһыллыы бардаай. Республика таһымынан диибин. Да. Ол иһин биһиги эбит эмиэ республика таһымынан элбэх нэһилиэктэрдээхпит. Ол иһинтэн эни хабан ылан 2000 добрых дел диэн бу алтынньы 14 күнүгэр бэйэтин укааһын таһаарар. 1999 сыллаах. Онон сүрдээх үчүгэй хамсааһын дьоннор үлэлээн хамсаан киирэн бараллар. Топпар этергеллу хойус саҥа тутулла дьон ол бараллыбыт объектарын барытын таһааран күн бүгүннэр лутуралла диэн төкөрөҕөт диэти арочнай гаражтары эгиннэри тутуулары да бартын спортзаллары туох ол спортзаллары билинде бу биһи спортка үчүгэйбит күн бүгүннэр кэпсэнэбит ол барыта кыра оҕолор тыа иһигэр улааппыт оҕолор төрөөбүт оҕолор ол спортзалларга чиллэннэр билиинде материал буоланнар улаатан хэҥэ билин улахан арена сылдьаллар. Клубтарбыт элеме оннук же. Бара бара онтон хилистээх мутустаах буоллахтара иһэр. Онно ол хамсааһынтан 2 нулевой сыллар ааһаллар, уже хүббэ биири сүүйэҕэ диэн толкуй кэлэр. Михаил Ефимович эмиэ бу хамсааһын эффективнайын уонна туһалааҕын билэн бу хамсааһыны өссө үйэтиэххэ халка Америка диэн «Моя Якутия в 21 веке» диэн ааттаан өссө күүс эбэн таһаарар. Ону курдук барар. Оттон билигин бу хамсааһын били урут көстөрүн курдук ханна барытыгар маннык лозунг буолан, плакат буолан игин ыйаммат игиннээбэт дибат. Ол хайдара били дьон өйдөбүлүттэн умнуллан хаалбыт курдук туттуллубат игин диэби курдук дьон өйдүү сылдьар буолуохтаах. Ити бар. Ити бар, ону биһи ол ону хааллар атааммыт хас туппут объекпыты барыта бэйэбит эмбилиэмэбитин ыйатабыт. Барытыгар ыйаан иһэллэр. Бу кэнники бу бэйэбит сүбэ эмблемэлээхпит. Онно үчүгэй тэҥҥэ ыйанан турар. Ол иһин киһи ханнык дьиэ объекка кэлэригэр көрдүн онно ыйанан турар. Билин ити федеральнай программалар үлэлииллэр, республика киэннэрэ үлэлииллэр. Онно онно ити эһиги хамсааһыҥҥыт тутуулара төһө улахан объему ылалларый? Уонна төһө сайдар кыахтаахтарый? Оттон биһиги тутууларбыт кыра нэһилиэктэргэ диэн аналлаах буллаайы. Ыраах нэһилиэктэргэ, кыра нэһилиэктэргэ диэн. Диэн буолар даҕаны таһым били кыра нэһилиэккэ тутуллуоду биһи тоҕо оройуон тара биһи хатаан тоһумахпыты диэннэр эмиэ нэһилиэнньэ туруорсан биһигин гиме тутабыт. Онуттан биһиги объеммут диэн этэр булаха тен хөптөөх курдук эрэ. Хөп наһаа аҕыйах буолбатах. Наһаа элбэх эмиэ буолбатах. Ол гынан баран мин санаабар бу билиҥҥи биһи республикабыт салалтата бу үтүө дьыала хамсааһыны үрдээн өйүүр. Ол өйүүрүн хуотугар бу нэһилиэктэргэ бу тутуулар бара тураллар. Онон ити курдук хааланар. Ханнык механизмынан үлэлиигити били урукку курдук холлоҕоһун тутан биэрэллэр, онтон исэттин дигин хааччы. Билигин биһи механизммыт маннык биһиги дьиэтин тутан биэрэбит. Ылааһын, тугун, краскатын, смазкатын, тугун барытын. Мебеллэри кураанах дьиэни тутан биэрэбит. Канализация тиийэ? Канализация киирэр, благоустройство, туалет билигин барыта киирэн турар. Барыта олоро хааччыллаах тиэлэр. Онтон ону таһынан атын профильнай министерстволар, он таһынан элбэх программалар үлэлииллэр. Программа поддержки местных инициатив диэннэр үлэлииллэр. Он таһынан өссө бу ханнык объект культура объега буолла, культура министерствота, спорт объега буолла, спорт министерствота, образование объега буолла, образование министерствота. Кинилэр оснащениянан эмиэ туспа оснастигин былааннарыгар киллэрэннэр оснастигинаннар бу объегы толорон хитэрэн биэрэллэр. Ол иһин оттон этэргэ дылы биир объекка хас да министерство холбоһон үлэлиир. Бу үлэҕэ киирэригэр, уонна үлэҕэ киирэн аһылларыгар дьон үөрдэ турарыгар. Онон бу кэлин сылларга республика үтүөрэмиэттэн эдэр специалистер вопростара үрдээн көрөн кэлбитэ. Күүскэ турара билигин даҕаны. Онон бу тутуу түөрт квартиралаах дьиэлэр диэн до четырех квартир диэн программаҕа ити тутуулар киирэннэр эмиэ үрдээн тыа сирдэригэр тутуулар барбыттара. Онон оччолорго требование арыыччатын этэ буоллаайы. Онон арыыччатын да буоллар иһин оччотооҕу кэмнээҕи хадаачалары толорор туох этэ. Онтон билигин барыта требование барытыгар улаатта. Хааччаҕар бээби курдук буолла дии. Хааччах эрэ буолбата. Осенан требование мен этерим була улаата биһиэхэ эти этен аһарбыкы курдук арааһына национальный проектор үлэлээтилэр. Ол быыһыгар эти земский доктор, земский учитель, земский работник культуры диэннэр да үлэлээннэр бу биһи дьону ол программаларынан да тыаһырдыга тахан үлэлиэхтээхтэр. Аны дьиэтэ суох буоллаҕына бу киһи сатаан кэлбэт. Ол иһин биһиги ол кэлэр дьоҥҥо сөптөөх условияны оҥоруохтаахпыт диэн мин ону этэбин требование диэн сөп сөп. Ону таһынан хаҥа кэлэр киһи хаһан баҕарар хаҥа дьиэҕэ үчүгэй ыраас благоустроенная дьиэҕэ кэлэн олоруон наада буолла. Интернеттээх, туох баар коммуникациялаах барытыгар да хааччах. Кини үлэлии кэлэр. Төбөтө олорору олорорго манныка манныка ыадьа охтах. Кини кэлэн үлэлиир, кини бэйэтин хайысхатынан толоро дача биэриэхтээх. Ол иһин биһиги эмиэ итиннэ сөптөөх условияны киниэхэ оҥоруохтаахпыт. Төбөтүн аҥаарын атын быт өттүгэр барахпатын курдук. Отон көрөр мин уруккуну ханаан ыллым дии. Оччотооҕу хэбиэскэ кэмтэн билигин балаһыанньа уларыйан холобура благоустройство диэн эти этэҕин дии. Оччолорго те мин олом күөлгэ бара сылдьытым командировкаҕа. Эмис нэһилиэгиттэн. Онно тиийбиппитигэр буолан эдэр баай кыргыттара аҕалан олордубута икки кыыһы. Дьиэлэрин иннигэр буолан маннык дүлүҥ бөҕөнү түһэртээбиттэр. Ону ким хайытар диэни биһи бэйэбит хайыттабыт дииллэр. Ону кэлэ мин отделениеҕа аттаҕым дии. Бэрэ бу эһиги хайдах икки эдэр баа кыыһы туохха учууталлата үөрэттэрэ илдьэҕит уонна таһаатар бу хайытан мастарын хайытыытын тоҕо хааччыйбаккытый. Ону биир ханна эрэ совхоз это биир халайар киһитэ, оттон отделение халайааччыта производствоҕа дьахтар диэн хуох диэбит. Өйдөөмүтэ. Оччолорго сыһа кидиэдэр специалистка кичик наһаа ыарахан эбит. Оннук. Ол иһин ханнык баар киһи бэйэтэ туохтаах буолла эмиэ маннык ресурсалаах. Ону холобура мин өйүм өйбүн санаабын күннээҕи 8 чаас 9 чаас үлэлиирбэр аҥаарын ол туохха бэйэ быыппар олорорум туһугар уураһартахпына бу ананан кэлбит үлэбэр эффективным кыра буолар буолар. Ол иһин биһиги именно бу специалистэри толору туһанаарыбыт туһанар сыалтан итинник. Ити туох ааспыт форсай сессия оттон бу тыа сиригэр ыччат хаалбат буолла, ыччат барар, ыччакка үчүгэй условияны тэрийиигэ бу үтүө дьыалалар үлэлэһиэхтэрин сөп эбит диэн ити кыттыылаахтар эппиттэрэ. Онтон өссө аһары баран эһиги холобура урут социальнай объектарынан уонна ити олорор дьиэннэн игин дьарыктанар буоллахытына өссө маннык боппуруоһу турарбыттар дии. Производствоны хайыннарга баҕалаах үлэлиир оҕолорго туох условия тэрийэн хотон тутуутун, ол иһинээҕи тэрилин тэрийэн биэрии, өссө били күрүө хаһааҥҥын тутуутун иһин курдуктары киллэрэн бу тыа сирин лансаабыгар үтүө дьыалалар үлэлэрин арыый кэҥэтэн уларытан биэриэххэйиҥ диэн этэн тураллар диэ. Итиннэ эн туох диэ санаалааххыный? Онтон мин бэйэм санаабар маннык буолар холобура биһи ол этэргэ ыллык на тутуунан тутуунан хайытыгынан ну дьон кэлэн үлэлииригэр диэҥэ тыа хаһайыстыбатын хайысхата буолла сүрүнүттэ аны биһи тыа хаһайыстыбатыгар урут учуутал кыргыттар учуутал быраас кыргыттар кэлэннэр дэриэбинэҕэ олохсуйаллара хайаан даҕаны кэргэн ылааччылар били хопкуоска үлэлиир уолаттар игин буолаллар билигин оннук уолаттарбыт суохтар бары куоракка киирэн хаалаллар кинилэри эмиэ үлэннэн хаачыдахата үлэлиир фермер игин били хааччылаах иҥиннээх дьон баар буолахтанатын ыал буолан иҥиннээн олохсуйан тэнитиэхтэрэ буоллаа дии. Ити астылка форсаж сессия итинник вопростар киирбиттэрэ. Этиилэр вопростар ботах этиилэр булда. Бу өттүн эмиэ көрүн диэн холобура. Аны дигинен мин бэйэм бэйэм личный санаабар хөптөөх этиилэр хэ. Биһи билим мин сиккос бэйэтин үстүнэн эмиэтиниктери оҥорор. Кини ити муудайга туппута холобура. Хотон тутан биэрбитэ, ону таһа олорор дьиэлэрин туппута. Ол дьиэҕэ олороннор ол хотоҥҥо дьоннор үлэлиэхтээхтэр, сүөһү көрүөхтээхтэр, онтон продукция таһааран онно халгыаннык барыахтаах. Ити улахан тэрилтэлэр хаһаайыстыбалар буолуохтар дии. Фермердэргэ, Онтон бу биһи хайысхабытыгар буоллаҕына оннук буолуон сөп. Ол гынан баран итиннэ эмиэ кыракый ноолордоох буоллаа. Биһи все-таки бюджет хачыта барар бу ини барытын оҕуран биэриигэ. Оны киһибит олору хуайы, дьарыктаныа хуайы эмиэ. Ол иһин бүгүн күннээххэ бу бүгүн күннээххэ арыычча ити чуть-чуть эрдэ диэхиннибин. Чуть-чуть эрдэ. Министерствотын кимнете Артем Александровичтын кэпсэтэҥҥит ити хайысхаҕа эһиги кыттыахатын хөп буолбатах дуо? Хөп курдук. Ол гынан билин ити туох барыта кэрдиистээх кэмнээх диэбит да. Оны барыта кэмигэр оны кэрдииһигэр кэлэр, ол кэмҥэ барыта биһи хэптээх буолан оннун оҥороммут. Оны ити ааспыкка этиллибит эти мин санаабар чуть-чуть эрдэ, тоҕо биһи бүгүн күннээххэ бу федеральный программаларбытынан ити ананан кэлэр дьоннорбутун хачыйаппытын наада. Онтон дьэ кинилэр ол кэлэннэр этэргэ дылы ким эрэ булан хайаан эмиэ кэҥиир уһуу тэнийэр кэмнэригэр биһи ити кэмнэргэ дьонно туордук ити момент толкуйдаабыт диэханыбын. Уонна билигин холоро оҕо уһуйааннарын эмиэ хүддээх үлбэҕэ тутаһартыбыт. Билигин эмиэ арыычча кыратык аччатыахха наада диэханыбын. Тоҕо диэххинэ бастаан ол дьоно кэлэн олохсуйдунар, онтон олуннулар, Оҕолор олуннар, онтон эмиэ маннык Сөп сөп. Ото элбэх хайдарга улахан урут тутуллубут туохтар этэргэ дылы пустой аҥаара тураллар. Оҕо аҕыйах буолан. Оҕо аҕыйах буолан. Ол иһин биһи билигин мэхэнээхэр оҕону оҥорор уонна дьон оҥотор вопростарга күүскэ турунуохпутун наада буолла. Барыта последовательно буолла. Дьонтон да бу мэхэнээхэр өрө суох процесс. Икки үс сылынан уже эппиэгин биэрэн киирэн барыа. Онтон уже төрдүс, бэһис сылларыгар, алтыс сылыгар уже бу хаҥа уһуйааннар наада буолуохтара эмиэ, туохта наада буолуохтара, дэриэбинэҕэ дьоннор эбиллэн киирэн барыахтара. Дэриэбинэҕэ оттон биһиги дьону бу маннык көһөрөн үүрэн дьээһин буолбакка иһиттэн төрөтөн таһааран улаатынарар ордук буолар дигинэ. Ол дьону мээлэ барбаттар, эмиэ төрөөбүт сирдэрин дойду оҥостоллор. Онно тонно биир итинник эмиэ туохтаах кыракый философскай маннык философскай өйдөбүллээх өйдөбүллээх. Сөп. Чачына бу туох бүтэһик боппуруом ити үбүлээһиҥҥит билин ити бюджет арый чычырбастаах оҕус буолан иһэр курдук омуктар да ыгыылар элбэх онон эһиги үбүлээһиҥҥит билигин хайдаҕай? Оттон биһиги бырыыстыбабыт халалтата Бу ити билигин күннээхим эмиэ бастакы уочаратынан эмиэ дьиэлэр диэҥҥэ холобура ортотунан бачча киһи онно кэлиэхтээх, бачча киһи онно барыахтаах диэн анализтаан бэлэм олорор буллаайы. Ол бэлэм олоруутун аналиһыгар хуоттаан хаччы үбүн тыырааһыныгар эмиэ ол курдук көрөн тыырар. Онтон биһиги үтүө дьыала бу санкция да буоллун, туох да кэмнэрэ буоллун, иһин биир биһи өйөбүл ылламмыт. Ону таһынан биһи убастабыллаах народнай депутаттарбыт бааллар. Это кинилэр эмиэ бу тыа сириттэн элбэх депутат баар буоллаайы. Аны кинилэр эмиэ избирация гыналларыгар наказ ылаллар. Талыллалларыгар. Бу биһи программабыт үлэтэ и правительство өттүттэн, уонна депутаттар өттүлэриттэн иккенэртэн икки өттүттэн өйөбүл ылар. Ол өйөбүлүн ыларын хуотугар үлэтин тохтоппот бара турар. Иннинэн биһиэхэ үппүт эһиги бюджеппит эмиэ бар. Уже биһи эһиги бюджеппитин уже предварительно эмиэ уже тыыран көрөн олоробут. Онон эмиэ основной хайысхабыт диэттүөр бул. Сөп дии. Алексей Дмитриевич кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Онтон бу биһиги үтүө дьыалаларбыт сахалар түмсүүлээхтэрин уонна бэйэбит дойдубутугар олоҕу-дьаһаҕы бэйэбит илиибитинэн тутарбытын көрдөрөр биир улахан хамсааһыммыт буолар. Онон бу эһиги үлэҕитигэр, хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Онон онтон күндү көрөөччүлэр, эһиги бу хамсааһыҥҥа урукку өттүгэр кыттыспыт буоллаххына, 25 сыллааҕы хамсааһыммыт үтүө өттүнэн санаан ааһыҥ уонна эдэрдэр уонна тыа сиригэр олохтоох дьоннор бу хамсааһыҥҥа кыттаҥҥыт биһиги тыабыт сирин хайдарын туһугар үлэлэһэргитигэр баарабыт. Бу Алексей Дмитриевич эппитин курдук эрэнэбит. Бу оҕо суох буол оҕо аҕыйаан бу объектар туралларын диэн өтөр кэминэн иһиллибэтин курдук итиһиэххэ буолла. Оҕо оҥоруутун элбэтиини диэтиҥ дии. Дьээбэлээх нуотаннан диэххэ дуу. Түмүктүөххэйик үчүгэйинэн нааһа. Биһиэхэ сахалар элбиэхтэрин наада. Сахалар элбииллэрин туһугар диэххэ. Чэ, бары үчүгэйгит да.